محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله إنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. قال خشكو برا البراهية هي مشهور تعالى أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهر كسك حق السر ما هبيت أم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي جيانك خوش وراحته بختوار برزق هم يا بكي يا ربي بلا ومصيبتي الدنيا وقيامتي دا شركة هم يا دير بخي يا ربي هر کسی که ریکا راست و ریکا ایمان گرتی بیت یا ربی تو سر وی ریکی را گیره. یا ربی هر کسی که ریکا که خلط و گنه و معصیت گرتی بیت یا ربی تو برحمه خوی بزفرینه و سر ریکا راست بهدایت بینی گنه توی بوی بغفرینی. یا ربی تچاو امت مالک شمالت خدا کم کرین وصم الدیوان پیغمبری خوشتویه خاص صلی الله علیه وسلم کم بکه و شاد و بختور بکه. یا ربی هر نساخه که مهی تو شفا و سلامتی بوی فریکه. یا ربی هر مریه که مهی تو برحمه خال قلبکه. آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. خدي تعالى حديثك قدسي دا اتبيجيت من ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. خدي تعالى بيجيت هر كسي كي الدلي خدا بحثي مبكت اجي ديت ناف خدا بحثي بيكم او كسي ناف كومكا مروفا دا بحثی مبکت از دید کومکا گلک شوی کومه باشتر بحثی بیکن. جبر هنده من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. يعني او ملائكة ترخو دورة خدي تعالى خدي تعالى الدفوان دي بحثي وان مروفت كات او الذكرة خدي تعالى كات بجيت فلان وفلان وفلان ذكر منت يعني تسبيحات يعني ات مجلسك علمي دانت مجلسك تفسير درسك خواندنك خطبك اه اواخر خدي تعالى بحثي وان كات بشتين بجيتن. Ma teqerrebe îleyye îza men teqerrebe îleyye şibran heçê xwe nêzîkî min biket bihostekê teqerrebtu îleyhî zîra'en ez dê gezekê xwe nêzîk kem û ew kesê pitir hindî pitirtir xwe nêzîkî min biket ez pitirtir tême pêş û tême nêzîktir û dibêjîtin men etanî meşyen eteytuhu herwela yanî ev ê piya tihêtê Xwedê Teala bi xardan ê tihête ber singê wî. Nîşamet detin gelî xişk bira ku Xwedê Teala keyfa wî gelek bi însanî tihêt wextê tihête rêka rast û hewl didetin xwe nêzîkî Rebbil Alemînî biket. Gel te hewl da Xwedê Teala hemî dergeha bo te vediketin ku xwe nêzîkî te biket û lewa jî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de Suret Alî Îmran de dibêjte me Wesari'û îlâ mexfiretin min Rabbîkum we cennetin erduha es-semawatu wel-erd u'iddet lil-mutteqîn Xwedê Teala dibêjte me lezê bikin sari'û yanî nevehêlin. Gelek cara em wellahî Ka Seyda ez cihêlim heta piçekê pîr bim. Nîke eyalim û biçîkin eyalêt min da piçeka dî mezin bibin. Yanî hemî gava me uzra bo xwe çêdikin, şeytan jî bo me xweş diketin. Em hindek uzra û hindek egera bo xwe bînin bes da taet û îbadet û tiştê baş em texîr keyn. Lewa jî Xwedê Teala dibêjît sarî'u, dibêjît lezê bikin. Dibêjît lezê biken, van şûla biken çiku tu nizanî. Îhtîmal e te hindî di êşek hate mirovî yêdî tu neşêyî taet û îbadetî bikî. Te hindî di êşek hat yêdî tu neşêyî rojiya bigirî. Ev em beref Remezanê vê çîn. Eger Xwedê Teala me pêl te sax, ev rûke şeşî heyvê ye. Hevdeyî heyvê bi şevê tu dê terawîha keyî. Hejdeyî heyvê tu vê tu yê bi rojî bî. Yanî 12 rojek hêt bo me may ku em dest bi Remezana xwe bikey. Eger tu berî hingê xwe hazir nekey û xwe amade nekey, Heke tu daxil bûyî şinî gava dîmahîkê ewî dî nabît. Bereqedê heke me divêt seferekê bikeyn. Ew kesê divêt seferê biket berî hingê dê bixwe sehkete ti kita li kîrê erzantir e li kîrê baştir e kîşrik baştir e kengî dê çim kengî dê hêm îcaza xwe şûlî yanî hemî tiştê dixwe egerê dixwe dê çî ketin bo sefereka dinyayê bo heyvekê du heyva 45 rojeka ka çend demîniye li Kurdistanê û zivriye ve. Wê hizirê bike sefereka berdewam. Wextê tu çiye wêrê ev jiyane beramberî wêrê wekî xewnekê ye. Vêca ew sefer divêt ez çendê hazir bim û amade bim. Lewa Xwedê Teala dibêjte me lezê bikin. Sari'u. Lezê bikin bo xwe bikin berî Ew ê dî ne. Em hemî gelê xişo em ê nivîn, em nizanîn dê rabîne ve an ne. Em ê li siyarê dixwe siyar bîn, em ê têyn û çînê di van şar'a de em nizanîn ka dê gihîne şûlê xwe an ne, ka dê zivrîne ve mal an ne. Ecel besê di destê Xwedê Teala. Kes ji me misoger nekiriye dê çendê jî. Lewa Rebbil Alemîn dibêjte me ecelê bikin. Û ne bes ecelê bikin. Di ayeteka dî de Xwedê Teala Suretil Hedîd de dibêjte me, Sabiqû îlâ mağfiretin min Rabbikum ve cennetin arduha ke'ardis semâvâti vel ard u'iddet lillezîne âmenû billâhi ve rusuluhî zâlike fadlullâhi yu'tîhî men yeşâ vellâhu zul fadlil azîm. Xwedê Teala dibêjîtin Sabiqû vê carê hevrikiyê li gel ê ku du bikin ka kî dê pitirtir ket ne bes lezê bike hevrikiyê jî li gel ê ku du bike musabeqe ye ka kî pitirtir dê ket heyva Remezanê dê hêt. Kîş me pitirtir dê taet û îbadetî ket. Kîş me exlaq û rewiştê xwe dê baştir lê ket. Kîş me pitirtir dê xêr û sedeqata ket. Musabeqe yanî herî hevrikî yanî ne bes ez im, hemî bisilmanê diket. Kîş me pitirtir dê ket ku xwe nêzîktir lê biket dev Xwedê Teala. Cihê xwe nêzîktir lê biket li dev Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Cihê xwe bilindtir lê biket, cihê ji hemiya bilindtir di beheştê de bi rizqê xwe biket. Hîvî û umêdê me ew in Xwedê Teala me hemiya bi deybav ve bi kes û kar ve ji wan a hisê biket ew ê dikete cîranê Pêxemberî aleyhi selatu we selamê di beheştê de. Lewa gelî xişk û bira ne bes lezê tivêt em hevrikiyê jî bikeyn. Em hewl bideyn pitirtir bo xwe kiryarên baş û qenc bikeyn. Û lewa jî di hedîsê de Pêxember aleyhi selatu we selam an ethere dibêjîtin, Pêxember aleyhi selatu we selam dibêjîtin, Yebne Adem, roj her rojeka tê dibêjîte însanî Yebne Adem ene xelqun cedîd we ala amelî dibêjîte ya kurê Ademî ez rojeka nîme. Rojeka min nîme. Yanî ev rûke ev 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 eynî ye. Em ê tê de nivêja spêdê hetanî ke ew çû. Tiştekî nîbû. Ev ê tiştek bi xwe kirî ji wê rê hetanî ke kir. Ew ê nekir ji destê wî çû. Xutbe ye. Piştî xutbê, evê hate xutbê bi xwe tiştek kir, evê nekir, ji destê wî çû. Lewa dibêjte te, dibêjte te ena xelqun cedîd. Ve ena fîma te'melu aleyke gaden şehîd. Ew tiştê tu dikey, sibehî ez şahid im li ser te. Ev erde, ev esmane, ev kelexe û ev cesede Şehdeyê di ser min û te de tin, ka me çi kiriye û çi nekiriye ser riyê erdî. Lawa tivêt em hemî bo xwe bikeyn berî sibehî bihêt em hemî şnî axînka vedeyn û bêjin xuzîka, xuzîka vedeyn û bêjin yara xuzîka min eve kiriba, xuzîka min ya henê kiriba, eve ji min çû ya henê ji min çû. Ev derfete wextê tên eger ji destê mirovî derketin yêdî fayde nakin. Û lewa jî Xwedê Teala Sûretê Tewbe de behsê Xwedê Teala me hemiya ji wan sifeta dîr bêxît, Mirovêt munafiq wextê nediviyan gel pêxemberî biçine cîhadê, xwe texîr kir, evro ne, sibehî ne, e sibehî, dozbe heta bît, heta dibo gava hindê ku dê ceyş derkevîtin, gotê pa wela pa em ê hazir nînin, ceyş derkete û timan. Jet hebî şola de nebe cîhadê, her şoleka ez bikem taetî de. Heke eş el mal xwe hazir nekem ku evrûke ez diçime xutbê divêt xwe amade kem bo xutba xwe, heke bihate ser gavê wê gavê ez neçima ka dê heke biçim jî ka dê gihme xutba xwe an ne. Bes eger miş ewilî xwe hazir kir û xwe amade kir wê wê se heke kabira diçite şûlî dê şûlî lança xwe de hewl detin ku bes bihêt de bigihîte xutba xwe. Evî xwe hazir kir. Lewa Xwedê Teala bijî welew aradul xuruce le'addu lehu uddeten welakin kerihallahum bi'athahum fethabbatahum we qîle q'udu me'el qa'idîn. Xwedê Teala dibêjê tên ew kesê xwe amade diket û xwe hazir ket û hez ket tiştî biketin, xwe hazir ket, dê xwe amadekariya dê ketin, dê xwe amade ketin ku wê şûlê biketin. Heke ez zîka nerabim û karê xwe nekem û xwe berhev nekem, an el şûlî wel lê nekem ku di wextê xutbê de min ew wext ferag hebîtin û ku ez bişim bihêm xutba xwe bikem, di wextê di nivêja de eger ez derfetê bi xwe çênekem ku bihêm nivêja xwe bikem an ew cihê ez lê nivêja xwe bikem, eger tu wan kara nekey menayê te nebêt bikey. Heke hate ser şaxê gay wekî em kurdewarî dibêjin, çûrê wê bi fayde nake. Tu vê berî hingê tu yê hazir bî û yê amade bî. Lewa Xwedê Teala dibêjit ew kesê xwe amade diketin dîker bes ew ê dîtir menayê dilê wan ê giran e di guneha û mesiyeta de û terke xemiyê de lewa yê dimayne rîniştî. Û lewa jî Xwedê Teala behsê pêxemberî diket eleyhîsselatu wesselam. Bêjtê kîşkin baştir in tu li gel bî û heval û dostê te bin. Berdewamî wextê xwe tu bideye wan pitirtir. Çunku kafirêt Mekkeyê hatine def gotê ya Muhammed çawa te divêt em li gel Emmar ibn Yasir û Yasir û Suheyb Rûmî û Bîlal Hebeşî em li gel van mirovan rîn nexwarê em mezinêt Qureyşî ne tivêt hisêbeka dî me hebîtin naçêbît tu me li gel wana kom bikey îna caba wan Xwedê Teala çi bû? Gote Pêxemberî eleyhî selatu weselam gotê wesbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum Bilgadati wel'eşî yuridune wecheh wela te'du eynake anhum turidu zînetel heyatid dunya wela tuti' men eğfelna qelbehu an zikrina wettebe'a hewahu we kane emruhu furuta. Xwedê Teala dibêjte ya Muhammed, Wesbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilgadati wel'eşî. Il gel wan mirova be ew ê zikrê Xwedê te, ew ê taetê Xwedê Teala de, ew ê diviyana Xwedê Teala û pêxember eh ew bo te girîngtir in. Ne sehkê mezin e, biçîk e, willa axa ye, feqîr e. Ew e ew ê qesta te kir û viyana vî dînî û viyana Xwedê Teala dilê de ah ewî li gel wan be û çavê xwe bideyê, çavê xwe nede yê dîtir, yê dîtir eger viya banda he. Û lewa jî Xwedê Teala wesfa mirovê tosa diketin, bêjîtin yucadîlûneke fîl heqqî Ba'dema tebeyyene keennema yusaqûne ilel mewti ve hum yenzurûn. Sûret El-Enfal de Xwedê Teala dibêjî tên hemî gava însanê hosa cire û bi rê diketin, pa boçî Xwedê Teala sêh roj li ser me ferz kirîne? Ma illa ez ji nivêja spêdê heta nivêja mexreb çi nexwim? Boçî pênc nivêj in? Boçî dê her pênc nivêja kem? Ma dilê min ê sax e, ez ewê dî nakim. Yanî ewê nivêjê dike dilê wî yê sax nîne. Yanî daîmen mucadelê diketin û hez diketin bes xweş ewamir ew Xwedê ew teklîfê Xwedê Teala ser me kirî xwe jê ma illa ez çime xutbê, ma xutbe ser min ferz e. Ma heke ez neçim malê yanî daîmen bo xwe uzrekî divêt bibînîtin daxweş wê evê dike. Lawa dibêjît yucadîlûneke fil heqqî be'dema tebeyyene. Bi wan diyar bû ku ew heq e. Bes her ciro birê diken bes daxweş wan tekalîfa rakêşin. Her wekû yê rakêşine mirinê. Lawa gelî xişk û bira Ev derfetê di Xwedê Teala det iddete îmandara, iddete xweştiviyêt xwe ku derfet bo xwe bibînin û bo xwe mifay jê bikin. Lewa Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjît, Innallahe inne lillahî fî fî eyyamid dehrî nefehatun fete'erradû leha fele'allallahe fele'alle ehedukum en tusîbehu nefhetun fela yeşqa ba'deha ebeden. Pêxember eleyhî selatu weselam bêjte me, Xwedê Teala hindek dergeh û hindek derfetê heyn di salê de bi xwe beref wan dergeha wan derfeta ve herin. Çunku tu nizanî kîj derfet dê Xwedê Teala bi xêra wê derfetê rehmê bike ber. Bi xêra kîj derfetê û ew dergehê xêrê û qenciyê û başiyê Xwedê Teala dê dergehê rehma xwe bo te veketin. Hedîsekê de Pêxember eleyhî selatû weselam çût mizgeftê ve li ser minbera xwe serkeft. Bêja bêja bîşte Pêxember eleyhî selatû weselam hindek dua diketin û Pêxember eleyhî selatû weselam bîştê amîn. Êkî ji wana dibêjîtin bu'ide dîratî bi wî kesî bin men edrake Ramazan felem yuğfera leh. Dîratî bi wî kesê bît ewî ev derfeta hûsa mezin Remezanê de bi dest kevît û ji destê xwe betin. Bi dest kevîtin ku yê tê de jiyay û nehêlaye ev Remezane bîte egerê hindê ku gunehêt wî pê bixefirin. Em hemî gunehbar în, em hemî xeletiya dikeyn. Em hemî dikevîn tûşî mesiyetê dibîn. Em mihtacîn xwe paqiş bikeyn. Baştirîn derfet bo paqijkirinê ji guneh û mesiyeta Remezan e. Lewa Pêxember eleyhî selatû weselam di wekî di wê hedîtê dibêjîtin, Be'ude, dîratî yanî bi wî kesî bît, yanî tûşî rehma Xwedê Teala nebî, nabîtin ev kes e. Men edrake Remezan ew ê geheşte Remezanê û we nekir ku misteheqî hindê bîtin, felem yuğfera leh, ku gunehêt wî pê bixefirîn. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn me hemiya bigihîn te Remezanê û taet û îbadetê di heyva Remezanê de bi rizqê me ket û wel me biket Ku em ji wan abîn ewêt Xwedê Teala gunehêt wan têda dixefirînîtin. Lewa jî Pêxember eleyhî selatû weselam hemî gava wextê Remezanê dihat berî bêt digote bi sehaba Etakum şehru etakum şehru Remezan şehrul bereke Eve heyveka bereketê hat heyva Remezanê ye. Fîhî xeyrun yexşakum yexşakumullahu feyunzilu rrehmete ve yuhuttu fîhel xetaya ve yustehebbu fîhel de'wetu ve yenzurullahu îlâ tenafusikum ve yubâhîkum bil melâike. Pêxember eleyhîsselatu wesselam vê hedîtê de dibêjîtin, Bijît heyveka pîroz û mubarek berefhewe ve ya hatî. Xeyr xêra Xwedê Teala Û bereketa Xwedê Teala di vê heyvê de tête xwarê. Rebbil Alemîn di vê heyvê de rehmê bi ebdêt xwe dibetin. Rebbil Alemîn di vê heyvê de gunehêt ebdêt xwe dixefirînîtin. Pêxember her wisa Xwedê Teala di vê heyvê de duayêt îmandara qebîl ketin. Di vê heyvê de Xwedê Teala seh kete me ka em çawa Hevrikiyê li gelê ku dû dikeyin kîş me pitirtir îbadetî diket û dê bêşte melaîket aha sehkenê ah eve ne ebdêt min. Sehkê çawe hevrikiyê dikenê li û li gel ê ku dû ka kî pitirtir taet û îbadetî dê bo min ket li gel ew şehewatê ti heyn di nefsa wan de. Lawa pêxember dibêjît fe'arullahe fî enfusikum xeyran. Bêjîtin madem Xwedê Tealayê sehkete me û yê Methêt metket nav melaîketa de vêca hîn jî hindî vê şûlê bin. Ego dibêjin hîn jî hindî vî barî bin, hîn jî munafesaê ku du bikin, îbadetê pitirtir bikin da keyfa Xwedê xwe jî bi xwe bînin û munafesa melaîketa jî bikin da melaîket bibînin ebdêt Xwedê Teala çawe Hevrikiyê li gelê ku dûr dikin îbadetî pitirtir bikin. Lewa gelê xişk û bira dibêjî tindî mayka hedîsê fe inne şeqiyye kullu şiqî kullu şeqî men hurime fîhî rahmetullah. Dibêjît ew kes evê dîratî şeqawet yanî dîratî ji rehma Xwedê Teala yanî çi tiştê wesa bo xwe nekir ew kes evê ev derfete bi dest kevît û çi tişta bo xwe neketin. Lewa jî Xwedê Teala dibêjte me ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qeblikum boçî eger çi ye? Leallekum tetteqûn. Egerê siyamê ew e teqwa me zêdetir biketin. Nêzîkbûna me li gel Xwedê Teala nêzîktir, xweştivî û mehebbet mabeyna me û Rebbil Alemînî pitirtir lê bihêtin. A xayetê rojiyê ah eve ye lawa Xwedê Teala ji ser me nivêsî. Û di vê heyvê de Xwedê Teala bereketê tê xistîne tê de. Şehru Remezanellezî unzîle fîhîl Quran. Ev kitaba pîroz û mibarek ewê ki hemî helal û heram nîşa me dayî, rêka rast nîşa me dayî, rêka xirab yê gotiye me hişyar bî tûş nebe, exlaq û rewişt û edeb nîşa me dayî. Ev Qur'ane ye. Ew mucîza pêxemberî ye sallallahu aleyh we sellem. Axir nîzam û dustûra Xwedê Teala bo beşerîyetê firê diketin. Ah tu ehlê vê Qur'anê yî, di vê heyvê de ev Qur'ane ya hatiye xarê, lewa Xwedê Teala dibêjîtin femen şehide minkumuşşehre felyesum. Ew kesê di vê heyvê de yê sax bîtin û şiyan hebin divê tu rojiya tê de bigirîtin. Û lewa jî Pêxember aleyhisselatu wesselam bêjte me, Îzâ câe Ramazân futtihat ebwâbul cenne ve gulliqet ebwâbun nâr ve suffideteşşeyâtîn. Bêjît ev heyve eger hat Xwedê Teala di vê heyvê de dergehê di beheştê vediket û dergehê di cehnemê digirît û şeytanê di mezin hemî dihêne qeyd û zincîrkirin. Berhemê di vê heyvê gelî xişk û bira. Lewa dibêjim tivêt em xwe hazir keyn hêşta em daxil nebûyn. Yanî lewa jî berexedê Pêxember eleyhî selatû weselam heyva Recebê û Şe'banê gelek rojî digirtin, xwe amade dikir bo heyva Remezanê. Sehke evê roja negirîtin, wextê dihête di Remezanê de roja ewilî û duwê û siyê piştê te bi Xwedê ez gelekî gîjim. Çiko yê fêrî xwarinê ye her rû, yê fêrî ça vexwarinê û ew tişte nîke vêca dê rabîtin, neşit, bixotin û vexotin, dê dest pê ke serê wî êşit. Heta sê çar rojeka heta fêl bîtin pişt pişe qalibê xwe digirî. Bes eger tu berî hingê xwe hazir key wextê tu daxil bî tu yê hazir î. Çi zerar li te nîne, serê te nabe tu şeyî îbadetî û taetî pitirtir bikey. Lewa Sehkê Pêxember eleyhîsselatu wesselam di heyva Recebê û Şe'banê de gelek rojî digirtin. Ha, êkîş berhemê di rojiyê wekî me got teqwa Xwedê Teala ye. Ya dî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît es-siyamu cunne yanî tişteke te diparêzîtin. Rojî girtin min ji heramî diparêzîtin. Yanî heke dilê xirabiyê min hebîtin dibêjime ez ê bi rojî me ma ez ê çawa vê gunehê kem, dê çawa vê mesiyetê kem. Ez neşêm bikem, ez ê projî me. Eger min viya qeseka nexweş bêjim, dibêjim ez ê projî me, bo min ne dirist e ez vê fetrê de vê qesa nexweş bêjim. Yanî wel min ket dê bîke perjanek mabeyna min û guneh û mesiyeta. Lewa Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjît es-siyamu cunne. Yanî ew rojî mirovî ewî dî diket. Her hosa Xêra Remezanê, xêra rojiyê, rojiyê bi taybet, çi tişt beramberî wê rojiyê nîne. Lewa Pêxember eleyhî selatu weselam êkî tête def bişê ya Pêxemberê Xwedê şîretek, nisîhetek, îbadetekî ku ez bikem, ez nêzîkî Xwedê Teala bim pitirtir. Yanî pitirtirîn tişt xêr û ecr û sewab tê de hebît. Îna Pêxemberê eleyhî selatu weselam çi gotê? Eleyke bissiyam Fe innehu la idle leh. Eleyke bissiyam, gotî rojiya bigire, çi tişt wekî rojiya nîne û çi tişt xêra wê nagihte xêra rojê. Lewa jî xwe Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjît kullu amel ibnî Adem leh illa siyam. Hemî kiryarê kurê Ademî, îmandarî, Bo wî ne ji bilî rojê illa siyamu fe innehu lî we ena eczî bih. Ji bilî rojiyê bo min e û ez dê ecrê wê dem. Xwedê Tealayê dibêjît ew kesê rojiyekê digirîtin yê bo Xwedê Teala digirîtin. Yanî tişteke di mabeyna te û Rebbê te de. Lewa gelî xişk û bira nê vê jî ez şêm rîmetiyê tê de bikem. Ez ê tême di mizgeftê de û ez pêş çavê di xelkî yê dikem. Ez şêm di xutba xwe de rîmetiyê bikem. Ez ê têm û pêş çavê di xelkî ez ê diaxivim. Mecalê rîmetiyê gelekê di van îbadata de hey. Bes rojiyê ji bilî min û Xwedê Teala kesê dî nizanit ez ê bi rojî me an ne. Gelek xelkî heye îhtîmala dixwit û vedixwit ji şermê dinyayê de bişte xelkî ez ê bi rojî me. Lewa dibêjît es-siyamu lî. Mabeyna min û wî ye. An dê bi rojî bîtên bes ezmanê wî her axiftinê seqetê dibêjît her çîte cihê heram destê tu yê di heramî de. Benî çi fayde ji wê re lewa. Evê rojiyê digirî tên mabeyna wî û Xwedê wî ye. Lewa dibêjit Es-siyamu lî we ena eczi bih û ez dê wê xêrê nivêsim. Ez dê xêra vê rojiyê nivêsim. Yanî kes neşê dibêjîtin xêra rojiyê çend e. Bes Xwedê Teala roja qiyametê herêkê ji me dê tê de nivêsît. Her hosa rojiyê dibîte kefaret bo guneha. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît Fitnetu'r-reculi fî ehlihî we malihî we carih tukeffiruha's-salatu we's-siyamu we's-sedeqe. Bêjîtin însan Fitnetu'r-reculi yanî gunehêt zelamî, gunehêt mirovî evê diketin di mala xwe de an di malê xwe de ew mal ka hindek tiştê xelet nav daye an li gel cîran û rex û dewrê di xwe de Ev guneh dê çawa ji mirovî çin? Bi nivêjê ye û bi rojê ye, bi rojiya ye û bi sedeqê ye. Van sê tişta ew ê tu dikey ew gunehê di mirovê diketin hemî pê çin. Her hosa Pêxember eleyhî selatû weselam wextê mirovê bi rojî bîtin teben meîde dê xalî bît bêneka nexweş ji devê mirovî dihêt. Gelek cara Mirov şermê ji xwe diketin, heke li erdekî şûl ketin li gel hindekê ne bisilman bi taybet ku ew bên lewa dê hêt seyda pa çêdibît ez di danê xwe bişûm bes da ew bên ji devê mirovî neyêt an hindek madê dî ku devê xwe werdet bes da bên bêna meîdeyê dê her hêtin. Ha Pêxe Xwedê Teala çi dibêjîtin di hedîsa Qudsê? Lexelûfû femî saîmî ehebbu îlellahî min rîhil misk. Ka xweştirîn gulav bo te çi ye? Ew gulava tu bi kar tînî, ew bêna nexweş ewa ji meîda te dihêtin, çiku ne ku tu tu xemê ji xwina xwe xwe paqij ne, bes tebîeta meîdê ye, heke xalî bû dê bên jî hêtin, bijît ew bên dev Xwedê Teala ge, çiku tu ji taetê Xwedê Teala dayê wel te dihêtin, ji îbadeta Xwedê Teala dayê wel te dihêtin, lewa Xwedê Teala dibêjît ew bên geleka xweştir e li dev min, ji gulavê dinyayê ka kişkişem ya xweştir e bo te, Ji wê gulavê geleka xweştir e. Lewa gelî xişk û bira, hewl nede, şermê jî ji xwe neke, ev îbadet e û taet e. Eger êk pisyarê jî biket an gelekî qusîrî efî ke, ez ê pirojî me eger bênek bihêt îz'aca te biket, derfetek îhtîmal e tu bûyî behsê îslamê jî bikey, bûyî şerha îslamê bikey. Her hosa Pêxember eleyhî selatu weselam bêjit Lissaîmî ferhetan. Lissaîmî ferhetan. Însanê pirojî bî du keyfêt heyn. Ferhetun inde fitrih we ferhetun inde liqai rabbih. Her rû wextê tu fitara xwe dikey keyfa te dê hêt elhemdulillah ev rûke min kir, ev îbadete min timam kir. Wextê heyva te xilas bît û nivêja eydê tu dikey keyfa te bi çi dihêt ku te ew taet û ew emrê xaliqî û îlahî te cih be cih îna. Eve keyfeke bo mirovî çêdibît di dinyayê de. Çiku te ew taet û ew îbadet te kir. Ve ferhetun inde liqai rabbih û keyfek dê li dev Xwedê Teala bo te çêbîtin. Ew keyf ya çi ye? Te taet kir. Te îbadet kir tu wê heyvê de. Te hevrikî li gel gel bisilmanê dîtir kir. Te lez kir, te berî wextî te xwe amade kir û hazir kir. Lewa ew ecr û thewabê tu wê rojiyê, ew ê Xwedê Teala dibêjî tu rojî bo min e û ez dê ecr û thewabê wê dem, ez dê berhemê wê rojiyê deme ebdê xwe wê rojê, wextê tu dibînî çi berhem pê ve hat, ahaşnî keyfa te dihêt. Di keyfeka wesa xweş bide lewa ew keyf bo însanê, her wisa dergehekê taybet bo însanê rojîgir. Babur Reyyan xassa bes bo rojîgir a, bes rojîgir di wî dergihî de çin. Rojî şefaetê bo te diket. Es-siyamu wel-Quran, Quran ew jî ya di heyva Remezanê de hatî. Quran û Remezan her du şefaetê bo însanî dikin ku mirovî daxilî beheştê bikin. Der xweşî ji vê xweştir çi ye? Însan bo xwe biket û xwe nêzîk ket. Hîvî û omêdêt me ew in Rebbil Alemîn wel me bikete bi dil û giyan û û û û û ev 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 kelexe Xwedê Teala me hazir biket bo vê heyvê. Xwe viyana rojiya bi êxte dilê me de. Hêz û quweta bidete me wel me bikete ji wan kesa bên ew ê taet û îbadetê ê di vê heyvê de bikein. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya eyyuhen nasu ittaqû rabbekum ellezî xelaqakum min nefsin wahide ve xelaqa minha zewceha ve bethe minhuma ricalen kesîran ve nisâ'a vettequllahe ellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallahe kâne aleykum raqîba Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllahe ve qûlû qewlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yeğfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu feqed fâze fewzen azîmâ. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوودي بوتها. أعوذ بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآواه، ووجدك ضالا فهداه، ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم قال كشكبر إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادتي وقبيل بكتن. أجر خدي تعالى حسيت اقرأ اوبن هاوس دي هابيتن أو برنامج قرآن في الكرنة دي صباحي الشنبية إن شاء الله حفتي هاي فيش ساعة ده حتى هيك هرهوصة ما میوانه هی ستیون اش اف بی آی ده هید بحثین ده کت اگر یکی مشکله کان آریشک هبیتن الولاطة مدى الفيري ازعاجوي پیدا کرنه شد يعني ريكاني شادت كادش كت هر وصم عندنا ساختين دا خازة دعاء شفاء بوم بكين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. هر وصم مزگفت خوش بيل نكن خد تعالى بركة بختت مال وعيالت ودا. All right, good afternoon. I'm hoping everyone can hear me. So my name's Steve McAneny. I'm a special agent with the FBI here in Nashville, Tennessee. I just want to take a brief moment of my time to talk to you about what we call transnational repression, which is when either a foreign government, a foreign police service, military, intelligence service, security service tries to reach out into our country in the United States of America and either try to threaten, harass, convince someone to go back to their country for whatever reason. And that is not what the United States government, we are not fine with that. Especially if you're here and you're expressing what's we call our First Amendment rights. So your freedom of speech, your freedom to assembly, your freedom to protest. So if anyone out in the community has ever had something like this happen where they've made a post online that was critical of a government of where you came from, or you participated in a protest here focused on that government and actions they might have taken, and either something happened to you here, you've either received threatening communication, or even if something happened to your family in your home country where they would either like raid their home or arrest a family member because of you took part in a protest or something here, we would like to know about it. And the ways you can report that to us is online. You can go to www.tips.fbi.gov, or you can call 1-800-CALL-FBI. That's 1-800-225-5324. Or if you're not comfortable doing either of those, I'm sure if you contact one of the elders here, they know how to get a hold of me, and we can figure out a way for you to report this in a way that you're comfortable about. Thank you. سلام علیکم خوای گەورە تاعەتی لە هەموو لایەکی قبوڵ کا. ستیڤن مەکین لە وەزارەتی عەدلەوە هاتووە لە بەشی FBI. جا باسی ئەوە کات کە ئەگەر کەسێک لێرە بەهۆی قسەکردنی، بەشداریکردنی لە مزاهەراتێک یا مخالفەی سیاسی لەگەڵ وڵاتی ئەو شوێنێک کە لێوە هاتووە، مخالفەی سیاسی هەبوو بێ یا تەهدید بکرێ لەلایەن مخابراتی ئەو وڵاتانەوە و یان لەلایەن کەسێکەوە لێرەوە تەحریز بکرێ و یان کەسوکاری لە وڵاتی خۆیدا ئەزیەت و ئازاری بدرێ، حەز دەکەن ئاگاداریان بکەنەوە بۆ ئەوەی بتوانن چارەسەری بکەن، ئەویش بۆ پارێزگاریکردنی مافی خۆتا لێرە، مافی سەلامەتی، مافی پارێزگاریکردنی حەقی قسەکردنت هەیە، حەقی بەشداریکردنی مزاهرات و شتی وات هەیە. جا ئەگەر کەسێک ئینشاءڵڵا ئەو شتە ڕوونەدات، ئەگەر کەسێک هەر شتێکی هەبوو ئەتوانن ئاگاداریان بکەنەوە ئینشاءڵڵا. سپاس. Thanks, Steve.